dance interpretation, let's all welcome the representative of the Palapag 3 District, Miss Chanel Javier, to be partnered with First Lieutenant Nover Riliera. A round of applause, please. This is Palapag Town Fiesta 2023, Palapag, Northern Samar, Waray TV. Subscribe.